Ё-моё, чүлер дийин харын. Ам көрүңер даан, кандыг болуп тур-дур деп олар. Мени ынчаар хорададып-хорададып эмчигештирип кааптар. 13 чылда база ол даай-авам суг өлген соонда эмнер ижипкеш, битке киргеш, ынчаар учётта турупкан-дыр мен. Суицид кылып каан. Көрүңер даан. Авам чаңгыс класчылар-биле долгажып алгаш, мээң бо кылып каан чемни саарыпкаш, акшаланып аар мен деп турар. 3000 акшага садыптар болдум дээштиң. Мени ам база ам бажыңындан үндүр ойлаап турар хевирлиг ийин дээ баар. Мен чоруй баар мен, ачам арагалай бээр. Оон ам мээң ол хамык кылып алган херекселдеримни үндүр октагылаптар, чуруп алган чуруктарымны база үндүр октапкаш турган бо сарай иштинче. Оон боданып туруп тур өрттедип кээшпин. Эрткен чылын борта картошка тарыыр деп алгырып-кышкырып тургаштың картошка тарыдым борта. Каш чыл иште картошка тарыыр дээримге, чок, картошка тарывас, оон тарыыр ыйнаан. Чылдың ындыг, чылдың ындыг ийин авам. Силерниң аваңар кандыг кылдыр чурттап чоруур? Авам мени оглум дивес шекпейн, чаңгыс чуртталгам авам сугнуң акша-көпээ барда мени оглум дээр, артканында мени Сергек дээр. Сергек, оглум дивес шекпе авам кезек үеде өйлеп-өйлеп ынчап баар. Ынчаар мени ийгенип, мени сөглеп эгелей бергенде, мени оглум дивес, Сергек дээр. Оон мен акша-көпеек ажылдап, ам мындыг херекселдер кылгаш садыпкаш, акша-көпээктенип, уумда ынчаар кылдынып чоруп турар мен. Оон бирээ-ле кадайда долгаштар, база-ла эмчиге киштирип кааптар. Ол чам кандыг болган ийик ам, 13 чылдан эгелеп сайгарза, авамның ол азырап каан авазының кады төрээн дуңмазы, даай-авам аттыг кадай ашаа-биле катты келген 13 чылда. Ол узун келген соонда ам, харын ам ол кадай-биле ооң соонда маргыжа бээримге, ана көрүп билип турар болгаш, дээштиң бирде ынчаар чугааланы бээр кадай чордум. Ам көрүңер даан ам, бо кыскашты ынчаар комплектей челээш садыптар болдум, эштерим-биле долгажып алдым деп, март 8-инде шилчидиптер болду деп. Хевири мени көрүңер даан, каш хонуктан ынчаар будап-челеп чоруп турарым база чанып бээримге, мени аартыктап турар ындыг кадай чери баан. Харын ам солун эвес апар дийин. Ажыы-биле чугаалаар чүве база. Ам Тывага-даа чанып кээрге дөмей солун эвес-ле-дир. Өске хоорайга бажың алгаш четчип аар дээрге база-ла чурбаан, өшкүлериңер, тываларыңар канчап турар-дыр, көрүңер даан, бистиң төреливис-тир дээш, мээң үжүр элдиг. Питерде мерт орустар аан, Питерниң ФСБ-зи аан. Үжүр элдиг бажың ремонтлай берген чедин аан. Оон ам дем Иргит Сергейиңер дивиш тааштыргаш, мээң ол чемни тааштырыптар дээш. Ам ооң ук-төөгүзүн бодунуң аксы-сөзүнден дыңнап орарга, ол бажыңны канчаар-канчаар документилерин тааштырыпкаштың, бажыңнан берген старик-ле берди. Оон ам ванназынга марган-сооккалап чунупкан мен. Марган-сооккалап чунупташ, ой, ажыктыын-на бо маа ваннаның дептериң, ютубта өске блогерлер тургаштың, ол ваннага кислотага кижи эргизип каапкан ванна шей дээр болуп тур эдим. Бир андыг бажың четчип алган кончуг кижи мен деп кончургаар болуп тур эдим. Оон ам бодум дыңнап, каттай хөөрээш, башка сөзүн дыңнап оруңдан аа. Шеригге ажылдап тургаш, харын шериг кижи база тодаргай эвес. Ам орустар болза өшкү дээр болуп тур ийин. Ол кижиң уже Кызыл хоорайда квартираны алган болуп турар аан, ооң соонда база квартира алган деп турар. Оон ам соседтери хөөрей берген. Сосед орус уруг хөөрей бергеш, ооң мурнунда ол бажыңга кыс уруг чурттап турган чекпе дээр болуп турар. Бир андыг хевирлиг старик-ле-дир. О, мафиозтар кымнар-ла эдержип турган, чаахан улустуң мафиозу кандыг, эдержип чорааны кандыг хамааннаан херек-даа, чер-чуртуңарга чүнү чедип калдың, ынча иштеттер көжүп кээр, суккалар чердиңер чеп дээримге, ана тынмас чорду. Үжүр хөөредим ол старикти. Көрүңер даан, кандыг болуп турду деп, ага чанып кээрге, бажыңга кирип келген, азыла-була чуртталга, үен-даян бодалдар, тывалар, тываның хамнары ана хыйма бодаан дүңгүр туткан тыва хамнар дээш шүлүктеп бейн бе, дыңнаан силер бе мээң бодалдарымдан? Андыг ирбе, көрүңер даан. солун эвес болуп тур ийин. А моон ам 3000 акшага садыпкаш, серектештирип каапкаш, челеттер эмчилери доонда чырбай берген, ат сал, ат сал деп хыйгырып туруп бээр, судья кылаштап кээр, адвокат түрлү болур болчук баар. Чайык кижи база мындыг-мындыг эвес чүве. Мен чүге 13 чылда эм иштинчеш, шеригге мени гипнозтааш, хинчектеп туруп бээр, Тывага чанып кээримге база чуртталга солун эвес апарган ийин. Чымбаевна кадайның сугнуң келген соонда ам карааш эм иштим. Ооң соонда учётка тургузуп калды. Оон бичии көрүп дыңнай бээримге, авам ана бодалдары-биле бодап дыңнажып, чугаалажып турар болгаш, дивиштер даштыргаш, мени эмчиге кааптар, ындыг чуртталгалыг чурттап чор мен, шынында хевирек бээрге, авамны шуут дворниктерин шуут мактап челедип турар деп, чаа ханам авамның чуртталгазында чүү болуп турарын шынын билбейн турар дийин силер. Кандыг болуп турарын аан. Мында ам улустуң чугаазын дыңнаар. Ынчаарда хары даштыртып, мен киргеш ыштап калдым. Кыштаар ам хар эрий бээр, чер кургаг боор, бажыңдан малгаш кирбес кылдыр. Баш бурунгаар барымдаалааш, андыг черде ам Кежээ чиптер чеми бар, каш хүн чиптер чеми бар. Үнүп чыдыптар, оруннуг мынча канап, оруннуг бажыңныг апарган. Ачамга дарганаар чени мынчаар кылып бердим, бодум пенсиям-биле. Хөмүр ыяшты-даа дүжүртүп турдум. Ам көрүңер даан, чуртталгазындан шупту эдер апаар, мени артыктап туруп апарган. Ол дээштиң карааш эмнер-даа ижип турдум, кажы-даа иштим. 20-даа снотворное ижипкештиң, өлбейн удуп ойнап бардым. А бичии көрүп хамнай бээр деп баарымга, база авам мени өжегер кордап турар ышкажыл, ол маргыжыптарымга. Скорая долгапкаш, ындыг сен, мындыг сен дээштиң. Ам бир дараазында менче шалган кайны бергем, видеолап алгаштың, көргүзүп көөйн даан, авамның аажы-чаңын кандыгызын көөр силер бе? Мээң чуртталгамны канчаар үреп чоруурун. Учётта олурар дег хинчектиг көрүп тур ийин. Шынын чугаалаарга, кижилер бүзүревес.